Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan yadzaw 34-anr dzaw ma. Arbar gar sher. Or, aqpiq-eu-aq, aqkaq maeqtsoeq zawr dmq muiq taq nga arlawq. Aqjeq jawrjir yawgeuf tsaq taq nga, aqjeq garkawv aertaq-euq maqsiq nya arlawq. Saqlaqma tiqpov garkawv gar gui maeqnaeq ma de, aqbur aqli deuq yawmuiq narhaq taq yawq. Aqmuiq armi-eu yawnyir ghae ngae, arghaer muiqdui dui-awr, myavnuiv ghae tavdui dui law-a jeq. Aqbawr maqsaqlaq myav juv ngae bi teuv zaw-awr, nymq-mr lof-aer myav byur byur-ir-euq maeq jeq. Ghawqshaq-aer mir-a laq. Myavnuiv-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Tsawrhaq arnavni muiq khawf, myavnuiv cawv shaw nar, daefzir tiqpav smq-euq gar dur-eu mae. Teubaqda nae, yawqha-euq myavnuiv-anr yawmuiq paq-aer bosav-eu tsaq mae. Or, aqmuiq armi-eu nga jeq lawq, aqmuiq armi-eu. Aqyawf yawnyir ngae nae myavnuiv-anr maqsaqlaq myav bi teuv zaw-awr nae myav byur byur-ir-euq nga laer aer garkawv nya lawq. Aqduimaf myavnuiv heu arnavni aryaer huiq garkawv, yawbawr aqjeq hmq-a bosav garkawv aertaq garkawv pyeuf mir-a arlawq. Aer saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma, yawmuiq narhaq taq yawq. Aqmuiq armi-eu yawnyir ghae ngae, arghaer muiqdui dui-awr, myavnuiv ghae tavdui dui law-a jeq. Aqbawr maqsaqlaq myav juv ngae bi teuv zaw-awr, nymq-mr lof-aer myav byur byur-ir-euq maeq jeq. Ghawqshaq-aer mir-a laq. Myavnuiv-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Tsawrhaq arnavni muiq khawf, myavnuiv cawv shaw nar, daefzir tiqpav smq-euq gar dur-eu mae. Teubaqda nae, yawqha-euq myavnuiv-anr yawmuiq paq-aer bosav-eu tsaq mae. Iqnan yadzaw-eu sanqbof armawr-aq, myav laer sanqbof armawr mawr pyeuf mae lawq. Myav yawhuiq bof, myav yawnyir bof. Iqnan sanqbof gar aqduimaf tiqtiv sar tiqtiv dzaw kar ma. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, myavnuiv-aq aryaer huiqdui dui-eu mae laer mae lawq. Dawq uqdzan-aq myavnuiv laer mae. Myavnuiv-aq aryaer huiqdui dui-eu mae. Myavnuiv, myav, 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 myavnuiv, myavnuiv-aq aryaer huiqdui dui-eu mae. Nymr pov-aq aqdui banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq dzaw ma. Saqlaqma gui gar narhaq yawsiq. Myavnuiv, myav, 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 a, myav, myav, myavnuiv, ae, myae, myaef, cif myaef, an, myan, myanq. Nymr pov saqlaqma narhaq gui caw yawr banqkeuv yawnyir keuv jeq heu gui dzaw ma. Myavnuiv, myav, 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 myavnuiv. Nymr pov-aq banqkeuv yawhuiq keuv narhaq gui caw yawr. A, myav, myav, myavnuiv, ae, myae, myaef, cif myaef, an, myan, myanq, myanq, myan, an, cif myaef, myaef, myae, ae, myavnuiv, myav, myav, a. Nymr pov aqbur aqli deuq yawmuiq par gui nya larni gui dzaw-awq. Iqnan yadzaw dawqkhav danr-aq, lof-a laer mae lawq. Lof-a laer aer hawsher aqbur aqli deuq-or. Lof-a. Heudeuq aqbur aqli deuq yagui garkawv-anr tafler nae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni jeqhu tiqpov gui haw. Nymr pawf-ar tersar guirdov guirdov zaza-aer gui-awq. Nymr paf saqlaqma nae tiqkawv lof gui hawq ma. Arhuba aqpiq armeu laer kur-euq tiq ghaq jawrlaw-a jer. 86 dzaeq-ir-euq khawf, myavnuiv mawrnya law-a jer. Aqghawf kanrmi ghae shirnya-anr maeqtsoeq ghae bufnya siq jer. Ghawqpaf ghawqnyoer zawr-aer dzaqkuir nya-eu mirnae, mawq-ir-euq khawf myavnuiv muiq-awr jawrshar dovdui dui law-a jer. Nymr paf aqbur aqli nawmaf deuq taef-aer tiqpov par gui haw. Nar aqduimaf sanqbof bof dzaw gar ur-ir ma lawq. Yawbae ardanq bae naqba tiq lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheuq tawf-awr laer taq mae lawq. Aqmyan myan mrlof lar-awq bawr le deuq yawqha jeqhu heugar kawv tawf haw-awr lawq. Jir nar saqlaqma nae aerpaq daeq dzaq haw ma lawq. Myavnuiv, yawmyaq, armyar, myanqmar, jaqmyawf, cifmyaef, myanrlar, myeufdzaq, ghawqmyaf, myofngeuq, heudeuq pyeuf mae lawq. Maeqhu paw nar-aer aqdui iqnan ya dzaw, myav laer-eu sanqbof heugar bof dzaw haw ma lawq. Myav yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Myav yawnyir bof-aq heulof bof mae. Aqbur aqli deuq yawqha ghawqmya pov bof nya ghae bof dzaw yawr lawq. Lafkhoer paw boftaq sanqbof heudeuq khawf myav pov gui dzaw bof dzaw yawr. Tsawrmyanr, myawqganq, myavganr. Maeqhu paw tiq hmq nar-aer, arkaq tif-anr jav-eu daqter myav hawr-eu, arkaq nyiq-anr jav-eu ngater ciqter nae dawq bofdov-awq. Maeqhu paw jav-eu arkawv khoertav tsaqler-eu tsanr-anr dawq-awr laer taq mae lawq. Heugar arkaq nyiq kaq-anr sanqbof heulof janr taq mae lawq. Nar paw pardzir-aq dawqcaev kof caev bifnaeq taq-euq mae lawq sanqbof lawq. Heugar aqgeu mawr dawq-anr nar tsaqler nga laer aqbur aqli deuq hawr nae jeqhu janr haw-awr lawq. Jir nae iqnan saqlaqma nae daeq dzaq-awq taef-a. Nymr paw saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq haw ma lawq. Zaqguq coe coe myaw myaw, armyof dzarmyur, myavmawr dawr ghaq-aer, maqsaq lafmyav, aqda-euq tsawrmyanr, aqpiq myanq navluf nga. Maeqhu paw tiq hmq nar-aer, arbar tif hawr arbar nyiq lafkhoer lafov jav-eu arkawv-anr tsawrmyanr bof-awr laer taq mae lawq. Arbar tif aqjeq-eu arbar nga, arbar nyiq aqjeq arbar nga laer aqyawf tsawrmyanr bof-anr laer aer mae lawq. Aqbur aqli deuq bof-anr haw. Naqba tiq hmq-aq armyof laer mae lawq. Naqba nyiq hmq nar myavtov laer mae lawq. Maeqhu paw tiq hmq nar-aer, arbar smr-anr myavtawv bi tawv-awr, arbar oeq-anr maeqmanq dawqtsof naeq-awr laer taq mae lawq. Gar arbar smr armyof hmq-awr nar-aer, myavtov bi tov law jer. Nar-aer arbar oeq Heughaq bae nga nar maeqmanq dawv tsof naeq-aer naeq taq nga lawq. Aqbur aqli deuq janr haw-awr lawq. Maeqpaw tiq nar-iq, lafov paw boftaq-euq sanqbof deuq lafkhoer gardov yaf-euq sanqbof deuq khof anr-awr laer taq mae lawq. Heugar bae sanqbof myav caev biftaq mae. Heugar aqbur aqli deuq hawr nae aqgeu dawq-anr nar tsaqler nga laer hawr nae dawq-anr haw haw-awr lawq. Nymr pov-aq saqlaqma nae daeqdzaq haw ma lawq. Aqmuiq armi-eu yawnyir ghae ngae, arghaer muiqdui dui-awr myavnuiv ghae tavdui dui lawq jeq. Yarjir jir gar maqsaqlaq myav bi teuv-awr, armar nuiv myavbaef baef-ir-euq taq jeq. Aqbur aqli deuq nae janr khawf ni-aq, dawqtsuif baw nar-iq saqlaqma khar-aer lawmuiq-aer khawf ni-aq tsaqler taef-a lawq. Arsaq saq-eu bofdzaw tiq hmq nar-iq, lafov paw narhaq taq-euq dawqdeuq-anr bofkhof-awr laer taq mae lawq. Aqjox narhaq taq nga nar-iq, tsawrhaq tiq ghaq-aq, ghawrmawr shaevdzeuf muiq khawf-awr nuima maqmuiq nar aqjox-aer ghae taq jeq laer nga lawq. Aqbur aqli deuq heugar bae bofkhof nya taef-a lawq. Bofkhof nae saqlaqma khawf bi haw naeqlaf nya taef-a. Nymr pov-aq arlawq uqshoe ba aqduimaf ardanqbae ngae gui-euq saqlaqma nae gui garkawv gar tiqpov par gui-awr nae iqnan yadzaw 34 heu dzaw ghaq naeq naq yaf ma. Aqmuiq armi-eu yawnyir ghae ngae, arghaer muiqdui dui-awr myavnuiv ghae tavdui dui lawq-a jeq. Aqbawr maqsaqlaq myav juv ngae bi teuv zaw-awr, nymq-mr lof-aer myav byur byur-ir-euq mae jeq. Ghawqshaq-aer mir-a lar. Myavnuiv-aq aryaer huiqdui dui-eu mae. Tsawrhaq arnavni muiq khawf myavnuiv cawv shaw nar, daefzir tiqpav smq-euq gar dur-eu mae. Teubaqda nae yawqha-euq myavnuiv-anr yawmuiq paq-aer bosav-eu tsaq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.